Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kali ini saya akan mereview sebuah mesin gerinda dari Bitek ini dengan tipe MG 4500 strip jekik ya untuk dusnya seperti ini teman teman dusnya cukup keren ya ada merah putih ya seperti negara kita Indonesia lambang bendera ya ya ini udah predikasi untuk negeri ya ini Pitek MG 4500 cek ya dusnya ini cukup keren ini mungkin edisi khusus ini dalam rangka 50 tahun berdedikasi untuk negeri jadi biasanya dusnya merah sekarang jadi merah putih ini ada tulisan juga karya anak bangsa ya teman-teman seperti ini untuk dus dari Pitek MG 4500 CX ya dusnya cukup keren ini ya dalam Bang Garudanya juga dedikasi untuk negeri karya anak bangsa untuk spesifikasinya ini seperti ini teman-teman tegangannya ini 220 ya 50 Hz untuk dayanya itu 520 Watt ya untuk diameter gerindanya itu 100 mili atau 4 in berat bersih itu 1,6 kilo berat kotor itu 1,85 kilo kemasan satu unit dalam bentuk kotak ya seperti ini untuk desain dari dusnya sebelah sampingnya ya teman-teman untuk MG 4500 strip CX ya dari Pitek Oke, kita akan langsung buka saja bawaannya apa aja ya teman-teman. Oh, ini keren ini, terima kasih. Anda mendukung menggunakan karya anak bangsa, pitek, ya. Seperti ini dusnya ya. Kita akan langsung buka bawaannya apa aja ya. Kita akan mulai buka isinya dalam dus apa biasa. Pasti ada kartu buku manual atau kartu, kartu garansi. Ya, ini dia ada nah, buku manual kartu seperti ini terus ada lagi ini pelindungnya ya pelindung buat batu gerindanya terus ini ada lagi pegangannya ya pegangan yang di samping ini yang pastinya ada kunci gerindanya ya untuk melepas dan memasang batu gerinda yang terakhir ini adalah mesinnya atau unitnya dari ini dia untuk kuncinya ini cukup tipis ya teman-teman enggak -teman. tebal seperti merek-merek bos kita aja itu kuncinya tebal-tebal ini tipis ya orang, orang harganya murah pasti ya seperti inilah yang ada. tapi ini juga ya cukup lumayan bagus ya teman-teman kualitasnya ya enggak jelek-jelek amat lah Oke kita akan lihat ininya lagi nih lah ini untuk pelindungnya juga bahannya masih ya telah menurut saya ini masih tipis ya kurang tebel dibandingkan dengan merek Bosch, dan lain-lain ya tapi ya kalau lihat dari harganya emang ya udah cukup bagus lah harga segitu udah ada bawaan pelindungnya ya lumayan ya Nah, ini adalah pegangannya kalau pegangan sini semua ya walaupun merek yang mahal ya hampir sama pegangannya seperti ini ya untuk gennya sendiri seperti ini desainnya ini kalau dilihat dari atas mirip sekali dengan magtek MT90 ya desainnya ini dari samping juga hampir kelihatan ya seperti magtek ini kalau nggak ada tulisannya pun orang pasti mengira ini magtek MT90 ya untuk panjang kabelnya sendiri itu sekitar 2 meteran ya teman-teman panjang kabel ini kita 2 meteran ya standar bawaan gerinda itu pasti ya 2 sampai setengah meter ya untuk dipegang sendiri ini rasanya masih terlalu gemuk kurang ramping sedikit ya menurut saya itu ya masih terlalu gemuk jadi kurang ramping kurang enak sedikit dipegang ya teman-teman ya -teman. nah, seperti ini bila dipegang seperti ini rasanya ya masih terlalu gemuk sedikit, jadi bentuknya itu bulat ya, kayak nggak lonjong ya. Oke ini kalau ini sampingnya seperti ini nih, ya mirip banget sama tek di sampingnya, cuman ini ada tulisan bitek dengan bogo biteknya. Kalau ini kepalanya ini dari besi Ini semua ya, udah dari besi semuanya, ini nggak pakai bearing box seperti taji dan pos ya yang dari plastik kalau ganti bearing harus ganti semuanya ya ini udah kalau mau ganti bearing kepalanya cukup beli bearingnya aja nggak perlu komplit ya untuk sakalannya sendiri sih ini ya menurut saya masih agak gimana ya kalau didorong kurang enak sedikit saja sih ya maklum lah harganya juga murah mau yang kualitasnya bagus tapi ya sudah cukup lumayan nih udah modelnya udah kekinian saklarnya pakai dorongan ya udah pada kayak kebanyakan gerinda yang sekarang saklarnya juga udah dorongan seperti ini ya teman-teman ya untuk warnanya sih kece banget ini menurut saya ini plek ciplek sama MT90 ya oke jangan berlama-lama kita akan coba seperti apa suaranya ya Ya seperti itulah teman-teman bunyinya untuk Grenda VTEC MG4500 ya Kalau menurut saya pribadi sih ya Nggak terlalu kasar amat juga nggak terlalu halus amat ya Maklum orang harganya cuma 200 ribuan Mau mengharapkan yang halus pas suaranya sih itu ya mungkin tidak mungkin ya tapi udah cukup oke okay lah untuk dengan harganya segitu ya juga cukup lumayan buat pemula atau buat kebutuhan pribadi di rumah hanya sekedar punya punya aja sih nggak masalah tapi kalau buat harian banyak tukang las itu ya cara saya mending beli yang bagus sekalian ya yang bermerek sekalian ya teman-teman ya untuk desainnya sendiri sih ya udah cukup oke lah udah kekinian ya teman-teman ya dengan harga 200.000 ribu kita bisa miliki kerinda seperti ini ya teman-teman terima kasih ya teman-teman ya jangan lupa untuk like share komen dan subscribe wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh